Tsopano yafika nthawi yonena kuti anthu amene anatenga ndalama zakunifi iwo takuyenera abweze, amene anadya ndalama zijayenanso kumalingalira zonena kuti sitidzabweza. Ayi ndithudi bungwe la nifi lija kuti akufuna ayambirenso ndekuti kutolera ndalama amwene. Ndiye kumakamba zoti akuyembekezera zonotina atolera ndalama zingati. Yayi tifotokoze motere kunena kuti bungwe la nifi linadza peze kuti layimitsidwa kugwira ntchito makamaka miyezi iwiri yapitayo, zomwe ndekuti zotanthauza kunalibe operation ina iliyonse, kunalibe amene amatulutsa ndalama, kunalibe amene amadzasiyaso ndalama. Tikudziwa kuti ili ndi bungwe lija lomweno limayang'anira ndi kumapereka ngongole kwa anthu, akuti anthu amabizinesi yapereka ngongole kwa alimi ndekuti akatenga ndalama zija akapangira mabizinesi azalani azabweza. Koma chomwe chimachitika anthu aja ena amanena kuti ife sitizabweza. Ndiye malinga ndikunoti boma linaganiza zonoti liyimitseka bungwe kugwira ntchito kwake cholinga zonoti achite audit komanso kutseka kuti anthu asabeko ndalama sinangapaja nthawi ija imene ulamuliro nkasintha anthu anali kumene koko ndekuti ena amatengerako mwayi kunoti abe ndalama chani anadzalitseka kaye komanso kuti apange audit iyo. Pamenepo pamene panakhala ngati kuti ena amaona ngati apa basi bungwe lija latsekedwa limene lija basi zafa basi ziwezi ifeyo ndekuti sitizabwezanso ngongole zimene zidzachani. Apapa ndiotina kuti tsopano kulitsegula kumeneko loweruka lapitali kwapezeka zonena kuti amene amayankhulira bungwe limeneli amafalitsa nkhani yomwe dzina lake ndi Eliza Hala, wakamba zonena kuti apatu tayambiranso tsopano kutolera ndalama chifukwa chonena kuti tinadzakhala ngati tipadzata bungwe lasiya kugwira ntchito. So panopa zinthu zakhala zambopanga stable, tsopano tikufuna tiyambirenso kutolera ndalama zija, ndipo target yathu ndionena kuti ndi ndalama zapafupifupi 100 billion zimene tikuyenera titolere, ndalama zimene anthu anazabwereka chifukwa chonena kuti abwereka ndalama zija akapangira business ngati anadya maprofit komano ndalama zathuzo zikuyenera zibwerere fani ndalama zaboma si ndalama za munthu iyayi. Ndeno apapa almost 100 billion choncho ikuyenera itoleredwe mwa anthu amene anatenga ndalamazo ndikukazigwiritsa ntchito. Tikamakamba izizi ndiye pali fanzi ina yake omweno ndalama zija sinatenge mwakashi yayi, inatenga ngati mafetereza. Mwayikumbukira imeneyo? Ndinena kumanako ndena ake akunditsatsa fertilizer wanifa amenewa toti fertilizer ayi bwanji ada fertilizer iri kutaka fetu tikumakangotenga basi nangachititifasi pani tinalumikizana ndi chipanthu kupangopita kumeneko katenga basi osadandaulaso iyayi amene tagulana ameneyi mugulisa bwanji 80 pini nthawi imene ndili fertilizer analali pa 130,000 iwo amangulisa tangoti pasane 80 pini basi. Inu fertilizer bwana sasa ukwenyani mwakabweza ngongolezo zomakhala bwanji yayi zimene zonso zosabweza zonso mukuona ngati zabweza zezi sizikutheka sitizabweza zimene zozo zimene zakhaza iwalika chanchani. Ndiye ntangoona nkhani yendatoho nthawi yanu yakwana magayi mubweze ndi unfortunately magayi aja fertilizer anamutenga ngati kunoti afuna akalimire mfa iwo anakhala ngati antenga fertilizer uja afuna akalimire komano ndikuti akubwera naye akuzansandusa fertilizer wa business kumagulisa. Maona ndalama zija amakangomwera ati kumangodya. Inu ndalama zinanga ndemupanga bwanji iyayi apatatsaso ni marumbarwente chakuti kuti tikatenge kumene kwako basi tizingotenga chanzane. Maona ndekuti zachidziwikire fertilizer uja sanamugwirisenso ntchito kuti apangire maprofit. Fertilizer uja anapezeka zonena kuti basi tu angomudyerajera basi ndalama zangozidyerajera zonse zatha panopa kuti mukapeze ndekuti ali khwakhwakhwa alibe zina chilichonse sipanazika kwenyedwa. Ubwino wake ndionena kuti nifi inkatenga kunali chikole chake chinkakhala chani ngati awo ankanona akapereka munda wawo ngati chikole munda umene mbado ukagulitsidwa ndekuti ndalama zikabwezedwa. Otherwise apapa ndeti zilipo kwambiri ndalama zomweno ndi zaboma zibwerere ndalama zimenezo mwina zikakagwira ntchito ina ngati nifi zakhale kupitirirabe ndekuti mwina inaso akatenge ngongole
koma pokhala papona kuti ngongole zibwezedwe tikutolera pamene papa ndi osayerekeza kufoyiritsa zinthu ya ndalamazo zibwerere ndithudi chifukwa anthu amene amatenga ngongole zimenezi amakhala azibale awo andalewo azibale awo andani achipani odziwika bwino ngakhale naso kuti ndakuchipani komweko koma ngoti ngosadziwika kuti akatenge ngongole zimenezi amavutika kwambiri kukhomeredwa osatenga ndawa patikunena kuti ngongolezo zibwezedwe mukarolera ndalama zimenezozo tione kuti kodi ndalamazi zigwirano ntchito yotani eya kodi no kapena zikapanga patchi mwina malo mwina amene mmafunikira mumaperewera budget kapena ndalamazo mupanga zoti muzibwereketsenso kwa anthu komano ngati zili zomabwereketsa kwa anthuzo tiyeni zikhale zizichitika mwachilungamo komanso ndi kuti mukuzozona kuti anthu amene wabwerekawa ndi anthu udionera kuti akapanga mabizinesi eti osati no mukutenga kubwereka ngongole zija kwabwereka anthu amene ndi kuti no akangogulisa uko akakagulisa ndalama zijango zidyera kumwera mowa chani I think zimenezo ndezo sasangalatsa. Okay, chabwino menemo ndi mene zilili inu mukuiona bwanji nkhani imene ngati muli ndi maganizo ena aliwonse mu comment section mo komanda kuti kwayika molemezanso maganizo anzathu akuti